Misa. Khanime, khanime, khanenze kuhle. Ngubani lo mfo uzawuthetha? Ngubanina? Ndibuza uba ngubani lo mfo uzawuthetha ontama ingathi lihlungulu? Uzawuthetha ntoni na apha? Ndiphenduleni. Le mfondini, uthetha uba kumazi umfundisi Nongalasi? Wondixolela, Dlangamandla. Wondixolela, Dabula. IsiNgesi andisazi. Ndibuza into ecacileyo. Ndibuza uba ngubani na laa mfokazi? Eza kuthetha ntoni na apha ngeento zaseMaMpondomiseni? Kuba ndiyaqala umbona namhlanje. Kudala siwusingathile lo mcimbi engekho yena. Selesuka apha amaMpondomiso omthonyama. Ndibuza into enye ke ba ngubani na laa mfo? Eyintoni na kulo mcimbi waseMaMpondomiseni? Qha into endiyibuzayo kuni. Mandikukhawulezele, Jola. Uyambona laa mfa uhleli phaa? Ngumgcini-sihlalo weliso lomzi. Iliso lomzi likabani? Awu, mfondini, uyaqala ukufika kulo mhlaba? Phendule, Jola. Oh, hayi, iliso lomzi lumanyano lwawo onke amadoda angabarhafi apha kuTsolo. Oko ke kukuthi liliso lomzi wakuTsolo. Mandikuvumele, Ngubengwe. Makahambise siveke. MaMpondomise abekekileyo, sidibene apha ngenxa yenyoka ebulawe yinkosikazi. Phofu ngokungazi ukuba nyoka ehloniphekileyo kwangwanya ngakumbi kwinkosikazi. MaMpondomise, ningathi ndiyabhoxa. Andibhoxi. Ndibhanxa yile ntetho. Kanene nithenga ubani lo mfokazi? Hayi, ide uphume egusheni, Jolonkomo. Abakuva. Unyanisile, mlungwana, bandiva. Mfokazi ogqiba ukuthetha ude uchapha amagwebu nje, uyamazi lo ngwenya uthetha ngaye? MaMpondomise amahle, lo mfo makasuke kwesihlalo. Sifuna umntwana enkosi apha, udinga indawo ibe nguye ozosiphathela lo mcimbi. Asimazi lo mfokazi. Tyebisa intetha yakho. Mna ndingujongilanga nje, zange ndaba ligwala. Ukuba nifuna intetho yam ndiyityebise, ndiza kunanelisa. Abantwana bothuthu babonakala xa kumhla kukho isiyeleko esinje. AmaMpondomise okuzalwa selesuka apha. Namhlanje sibekelwe umntu ongawaziyo konke konke lo mcimbi. Sifuna iliso lomzi lisitshenxele sizokuthetha into zakwangwanya. Oh, uyabanga ngoku, Jola? Noba ndiyabanga, ndibanga ilungelo lam, asobubhanxobo. AmaMpondomise othuthu ngobani apha? Eke, amaMpondomise othuthu ngabantu abaneziduko zobumpondomise, ngumcimbi wabo lo. Khawundibuzele kula madoda ahleli phaya ukuba iziduko zabo ngamanina ngaphandle kwenkosi eziya. Oh, ulapho kanti, Jola? Ndilapho, Tola. Ndilapho, Zulu. Ndilapho, Hlangamandla. Ndilapho, Ngwenyankomo. Nam ndiyakubona uba ulapho. Undibonga utyibela nje, ufuna ndiqonde nam uba ndingaphandle ephungulelweni. Sikhethele. Hayi, namhla ngomnye umhla ndifunga uZulu. Yiba! Yima kutata, mna andiyazi apho isingisele khona le ntetho yakho, Dola. Andikholwa ukuba sizokubanga ubuhlanga apha. Ungade umbongo utyibele udabula ngezibongo zasematolweni, kodwa yaziwa nguwe nangaphezu kwam into yokuba udabula. Udabula lo limpondomse kwaye limpondomse nangaphezu kwalawo othuthu oqhayisa ngawo wena. Uyabona, udabula lo ukuba bengekho kwanamanye amadoda owagudlileyo kule ntetho yakho ngebungekho obo bumpondomse ozingca ngabo namhlanje. Engubengu, ngawaphi la madoda agudliweyo apha? Urhoqa umrhashi wena. Ngenxa yendlebe, uthela kakhulu indlebe zewona. Thula mafazi. Hlala phantsi. Thetha Jongilanga. Kucacile uba nikandiva kakuhle. Zandigoqa iindlebe ezi. Ukholisile wena Ngubengwe. Uthethe ngobumpondomise. Ubumpondomise bafa, babulawa kwanini aba? Asisenazwi kulo mhlaba kwaNgwanya ngenxa yala mamfengu. Inxalenye yawo yangena ngokuthi ize neenkomo kulo mhlaba waseMampondomiseni, kanti nezo nkabi zafa ngolinda ibhasi. Akusekho mgquba waso apha kwezi ntlandi zikaMajola. Silila nje ngala mamfengu asilahlekisa namasiko ethu kuba wona efuna lo mhlaba kwaNgwanya. Ndiphume ekhutsheni ndithe amavezandlebe mawahambe, kushiyeke abantwana bakwaNgwanya, amaMpondomise omthonyama athetha into zakwaNgwanya kule nkundla qha. Kanhlaleni phantsi. Anivani ubujongilanga uthuka mna. Ahlale phantsi nawe Dabula, njengamandla ndiyakucela. Uyayibona le nto Tolo seyifuna thina ngoku. Makhe ndibuze apha ezinkosini ukuba le nto yokuthukwa kamamfengu kujongilanga lo ibhungiwe na? Abuze Ngubengwe, abuze. Ukuba ibhungwanga kutheni le nto singeva kukhalima kuzo? Buza Ngubengwe. Andizi kunixokisa ngokuthi ndiyayiqonda eyona nto iqhubekayo. Sekunje nje bendisoloko ndifuna ukulamla, kodwa ndixakiwe kuba ngathi asiyondawo yam leyo. Xa bekumenywa le mbizo kuthiwe kubizwa iliso lomzi, ke nanku umgcini-sihlalo nimenza isiduli saseTabase. Andazi ukuba ningathini na ukumenza umfokazi umgcini-sihlalo owanyulwe nini. Ndiliyilo ke xa kufika apho. Malunga nokuthukwa kwabanye bethu ndilusizi. Ndineentloni ukuba ibe ngubawokazi kanye lo uthetha ngolu hlobo. Kodwa ndiqinisekile akho nalinye impondomise elingqinelana naye kule nto ayithethayo. Uyeva ke mntana enkosi ukuba utsho wedwa. Nawe ke sesiyazi thina amavezandlebe into ebangela uba utsho. Wenziwa kukuba uthinjwe bubukhwe. Ewe mntana omhle. Kaloku sakununusa ngentombi yethu thina mamfengu. Ngokutsho kwamawenu ke kuba sifuna ukuthimba. Sikuthimbile ke nangoku. Banako khange ume nawo xa besithuka. Uba usoyika ukuthuka ubukhwe bakho. Ayisasilingananga ke leyo thina mavezandlebe. Thina abakhozi beenkosi zaseMampondomiseni ezi zisithukayo namhlanje. Sicinga ukuninika izihlalo zenu. Bakhozi. Liphumile latsola livela kuni. Uba senilila nje namhlanje kungenxa yenu. Hayi, mntanenkosi, ndiphakama nje ndichasa la madoda. Nam ndicinga uba nguwe wedwa ongasithukiyo. Oyihlokazi liphuma kubo kanye igama elithi singamavezandlebe. Ndilusizi ke ukuba ndibe namhlanje ndiza kushiya imbizo phakathi, ndikushiye usengxakini nje. Waphuthunywa ndim kwaNgcika. Kodwa ke nali igama liphuma litsolile. Lisekelwa sisiMpondomise. Sithi ke masinishiye niyithethe nedwa le nto. Sawubuya ngenye imini xa sele kuhlekwa. Ngoba namhlanje kuyaliwa. Ewe, mna mntu ongathengi buso bamntu, ndiyayishiya ke ngoku le mbizo kuba bendize embizweni yeliso lomzi apha. Ukuba ke ikhona indoda enento yokuthetha apha, ingandilandela. Mayifunquke yaseNgcolosi. Mziwa kuTsolo, ngenxa yengxwabangxwaba ekhoyo sibona ukuba imbizo yeliso lomzi ebimenyiwe mayingabikho. Ngokufishane ke ndingathi asizuba sanibambezela, umzi ungachithakala. Enkosi. Ya. Eyethu imbizo thina maMpondomise omthonyama kumaxa iza kuqala kumkho. Loo maMpondomise omthonyama kofuneka alindele ukumenywa uba ngabafuna imbizo apha komkhulu. Imbizo endiyaziyo mna yeliso lomzi ayibangakho ke njengoba setshilo umgcini sihlalo. Noko uba ukazijongilanga ndisenayo ingqondwana yokuyiqonda imposo lolu hlobo. Ndikwanalo negunya lokuyinqanda. Andazana le mbizo ndithetha ngayo kwaye kulo kabawumzi akho mbizo yozibekho ndingayazi. Nanga emahasheni. Ndithe nanga emahasheni. Awukazijongilanga? Nantsi indlela ebheka amatyala. Uxolo ngokuphazamisa mntwana omnakwethu. Kufanelekile ukuba ndizokuchaza ukuba kutheni na ukuze ndingabi namazwi kwimbizo yayizolo. Ndikuthele nqana ngokuba ukazi ukuthi kusonakala ndithi naxa sendikujonga usukuzikhohlelisa. Uthi uqondile ukuba bendizikhohlelisa? Ndiqonde kakuhle tyhini. Nebandla lonke liqondile? Ndicinga njalo kuba nanku uDabula entethweni yakhe sithi kwewedwa nkosi ongasithukiyo. Liphuma kubo ihlokazi elithi thina singamavezandlebe. Utshilo? Utshilo. Kwekho ingabambi into yokuba bemke naloo moya kuba ibengasizonjongo zam ezo. Khaze usixele injongo yakho ebawukazi. Tyheni, usengumntana nyana inene. Uyabona uJongilanga neqela elikhulu lamaqaba baphezu kwam ngale nto. Andazi ke ukuba bayive ngobani na. Bayazi into yokuba ndim okwenze into yokuba uthathe umntana kaKhalipha. Bandizonda ke ngaloo nto. Ngokukodwa ngoku kuhle esihelegu, ukuba bekhe ndayingena into yabo namaMfengu, bebezawujikela mna. Ngoba mna bendizimisele into yokuba izawuba ndim oza kuzolisa la maqaba kule nto kaMajola. Kowu, bawukazi. Noko kakade bendisoloko ndirhanela ukuba ikhona into engaphaya oyibonayo endingayiboniyo. Asikuko nokuba ndiyayivuyela into yokuba nomntu onjengawe apha ekhaya. Iza kuthiwani le nto? Hayi nyana, yonwaba nje wena. Akukho nento le. Uyakuthini ukutsho bawukazi? Mandenje nje okokuqala. Uyaphawula into yokuba amaqaba akasathethi kakhulu ezimbizweni zethu? Ewe, nyaniso leyo. Isizathu ke sesi sokuba into exoxwa liqela lethu ingaphaya kwamaqaba. Kulunge kanye oodabula bengekho kule nto ngoba bebeza kucikoza banganiki thuba kumaqaba. Kumkiwe apha kucimba into yokuba kunoxolo, kuvunyelwene. Kanti ke abembola bona abanelisekanga. Ze kuthi ke xa sekulityelwa ivuke le nto kube kubi. Kanti ke ukuba amaqaba ebenonuka ithuba bathethe bophele, xa bathi baxolile ngenene kwazeka into yokuba banelisekile. Xa bathi bakwicala lenkosikazi yakho. Besithi bayixolele. Qiniseka ke ukuba ke baxolile ngenene. Bafundini, kwatsho kwasa. Khawume kaloku nyana ndigqibe. Ewe, gqiba Jola. Ndithi ke ukuphetha, yibize yodwa le mpi ebomvu. Uyiyeke izifixe ithethe noba yintoni na, uxole. Izawuthetha gadalala. Ndiqinisekile into yokuba bazawukhalazela into yokuba izinto ezigqitywa apha enkundleni abaziqondi. Ze ke xa sowuvene nabo ubabonise ngokuthuka amaMfengu. Uwabize amaMfengu, ucele uxolo. Ilula le nto ngoba bayakuthanda. Ukuba bendinegunya bendiza kuyinqanda le mbizo yamaqaba. Ndumcele mfo kabawo. Sithethile le nto noba kwathi. Jola inkomo. Musukumlandela ngawo onke amaxesha ubawo. Naye ngumntu uyaphazama. Mampondomse, ndiyathemba ukuba namhlanje siza kuba nembizo ezole kakuhle kuba ninezinto enifuna ukuzixokisa ukuzithetha. Inkosi ke namhlanje iyanivulela elo thuba yaye inqwenela ukuba nithethe ningoyiki nayiphi na into kuba inqwenela ukulwazi uluvo lwenu. Ke mna ndinicebisa ukuba nibonakalise ukuba isiko lakwaNgwanya lilapha kuni. Ze nizole nindiliseke de kube sekupheleni. Ndiyanivulela. Ah, mntanomhle. Nkosi yam nosapho lwakho. Silapha nje namhlanje size kuzikhalazela kumhlekazi. UNgwanya lo kaloku wazala amawele. Elinye ke walinxiba ibhulukhwe. Elinye walambathisa ingubo ezibomvu. Eli ke linebhulukhwe liyathanda ukuba lifana noyise. Eli linengubo ezibomvu asazi noba lingumgqakhwena kuba ilizwi lalo alivakali noba selikhala. Ligqunywe leli ke lingumntakwalo. De kubonakala into yoba liza kufela embelekweni. Noko ke alikade liqhawuke kuba naku namhlanje likwazi ukukhala. Isikhalo sesi ke mntanomhle, inimba mayibenye. Ingaba le ndlu ihambisana nale ntetho kaMabhoso? Ndicela nicacisele inkosi ive esona sikhalo senu. Ndiyavana nendawo yokutyebisela umsi kuba kaloku mna ndingulo ongakwazi ukukwekwa. Mntwanenkosi, siyakhala. Isikhalo sethu sidala, amazwi selatsha. Make ndibuye umva ukufika kwakho kulo mhlaba kayihlo. Ufike apha ulindelwe ngumyolelo. Umyolelo yinto enkulu ke kuthi. Wena wahamba namakhumsha wawutyeshela lo myolelo. Akuphelelanga apho, mntwanenkosi. Walila ukuzekela umfazi, umfazi wegazi. Wemka nomsinga nala makhumsha wazeka intombi yawo, intombi emnyama. Kucacile ukufika. kwentombi yasemasisini ukuba uMajola unewele lingumgqakwe. Namema zonke iindidi zezokuhlala apha komkhulu. Namema abafazi, namema amakhwenkwe, namema iintombi, namema nabantwana bala makhumsha. Abethu abantwana zange ukwazi ukubamema, ugqitha kubo ezingqaqeni. Nkosi yam, ndisetshayo. Mandigqithele kumcimbi ongaphambili. Ngenye imini sibone ngesihandiba semoto ithengelwe ngamakhumsha ngasese. Saxakwa ke thina ukuba inkosi xa ithengelwe imoto yinina ukuba sifihlelwe nathi singabantwana bayo nje. Sesiyibona phofu ngoku injongo yaloo nto kukuba inkosi ithinjwe kuthi. Ithi xa ihamba neliwele lifana nayo ukuya ezimbizweni singakwazi ukuyiphatha ngokwesiko kuba siyimigaqwe. Ukuzalwa kaZulu liyasongoma. Seva ukuba nantso inkosikazi ebelungwini engcolosi. Wazalelwa apho lo mntwana. Asizazi izandla ezazimphathaphatha. La masiko zange enziwe kuye. Kanti lo mntu uza kusiphatha ngomso? Nasekubuyeni kwakhe asizanga sive kuba wenziwa masiko. Kuba wathi uyihlokazi mhla wayikhankanya loo nto, wasuka unina wafuna ukumhla ngamazinyo uyisezala. Wamsongela ukumfaka entolongweni, naloo mntana wathi nje zalwa. Kuba sabona ngenqwelana iphiwe ngamakhumsha ngasese, singaxelelwanga thina ukuba kukho inqwelo eza kuthengwa. Kucacile ukuba abantwana bethu baba yimigqakwe njengathi mhla unyana wakho waphatha, kuba nangamakhumsha selembanga kungoku. Embizweni enyandeni sathi sisala ukuba iibhokhwe zitshatyalaliswe kuba sizifuyela amagqirha nabantu abathwasayo. Yasuka inkosi yenza intlekisa ngathi, yavumela amakhumsha ngokuthi imfeketho lesiyithethayo thina mpibovu. Nobantu andithandi ukuthetha ngaye kuba oko wafika kulo mzi wakwaNgwanya zangawazele entweni. Wawalahla amasiko, wahamba ngentloko nangengqondo, wagqibela ngokwenza isizelegu esibangela ukuba namhlanje angabikho apha komkhulu. Sizintlekisa ezizweni namhlanje kuba sinesiko. Isiko lalahleka apha esiko. Mandincumle mntanenkosi, kudala ndithetha, amanye amadoda aza kuthetha. Nathi singabantwana bakwaNgwanya, singabantwana bakho. Oko wafika apha wena uhamba nala mawele angamakhumsha, wondla wona, kawondle thina ke ngoku. Asizihluphi thina ngalaa mbizo yamaqaba. Mna nobawo William sigqibe kwelokuba size apha sizokuthandaza kunye nani, sithandazele inkosi yethu, inkosi ba Williams. Bawo Somandla, sicela umthathele ezandleni zakho, umkhusele kwabo bamnqwenelela okubi, mkhokhele ukuze amkele intando yakho kule nyewe. Sesithembele kuwe ngoku, wena ungadlulwa nto phantsi kwelanga, njengoko ungumdali wezinto zonke. Nabazintshaba kwabanye bawo zidalwa zabo, zibabeke kuwe ukuba uthambise.